Para romper este mito, utilizaré 3 de las enfermedades más frecuentes en cardiología veterinaria. La primera es la enfermedad valvular degenerativa crónica. Como sabemos, esta enfermedad constituye más o menos el 80% de los diagnósticos para cardiología veterinaria. De lejos es la enfermedad adquirida de diagnóstico más frecuente para cardiología veterinaria. Esta enfermedad tiene como característica el soplo. Sin embargo, existe bibliografía que refiere a pacientes que tienen la enfermedad pero no expresan soplo. Existe un estudio que se realizó en 107 perros de la raza Dachshund. De estos 107 perros, ninguno presentó soplo a la auscultación. Sin embargo, de esos 107 perros, 68, o sea el 63%,